Амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит 16 шықәса раахыс есԥхынра Аԥсны имҩаԥысуеит. Ҳтәылазы ари афестиваль амузыкатә хҭыс дууп. Есышықәса уи зҽалазырхәырц агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Уи даҽазнык ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсны аҟазара ҳаракы пату шақәу, бзиа шырбо. Сынтәатәи афестиваль апрограмма иалан Гаетано Доницетти, Џьузеппе Верди, Џьакомо Пуччини уҳәа рырҿиамҭақәа. Иазгәаҭатәуп Хьыбла Герзмаа лконцерт ахәаԥшразы агәаҳәара змаз зегьы атеатр ахыбра ишазымкыз. Убри азы атеатр аҿаԥхьа адәаҿы иргылан аекран ду. Уаҟа хыԥхьаӡара рацәала еизаз аконцерт рбартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Аконцерт анхыркәшаха Хьыбла Герзмаа ахәаԥшцәа раҳаҭыр азы адәаҿы иналыгӡеит ашәақәа руак. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.